Khapang swrangkha, tang tumadum, tang tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnayani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Chwngle rwngya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani, chati sogwi chwng khulumna. Norokni Mungia kami amchaio chini mangpli rogo to agi kwrwi hai phano taklai, chini mangpli rogo chwng mangpli thumnani bagwi oro phai sokphaijak. Obo hai puila je nukjago, norokni o Mungia kami amchaio je osa mwtaino lukuni osano twiwi bisi brumno mandop yakhaiba je osa mwtaini nok obo hai khe tangjakya. Taklai bo uansukmungo twi norok obo hai khe sajagwi, obo hai khe norok tabuk tiyar wnglaijak je lukuni osano je lukurokno phunuknani bagwi. Jotono khulumbaikha, hambai swrangchatino bo. Chwng taklai uansukmani khe obono, taklai chwng uansukmani obono tini, chwng tini agi chini oro Mungia kami o dui tinta jaga o chwng agi mohai mwtai kaijago. Kintu taklai khe chwng joto miliwino chwng o Mungia kami bazaro chwng kaisa ektano mwtai khailaikha. O mwtai jotoni sohojogita baino chwng taklai kailainai. Aboni bisingo chini oro 18 moro belo town o thangwi naimiya. Hingkhe Agartala hai, Telamura hai, Ambassa hai rogo thang naimiya. Aboni bagwi chwng joto elaka basino udum nawi chwng taklai kaisa songsano mwtai khaio, je mantwi khaiwi chwng oro taklai mwtai kailainaikha. Kintu aboni bisingo chini kaisa uansuk bisas tongo, chini bubagra thansani marino naharwi jotto lukurokno taklai borok songsa khai kailainai hinwi joto uansuklaino taklai chwng chenglaijamano. Norokni o lukuni osa kaimani twi rogo kunu mwsamung yakheba rwchapmung obo hai program rok fix yakheba salaimungni bisingtwi narwkjak rok to tong. Chwng committee ni bwkhak twi kaisa uansuk laikha. Karon chini oro to durgom elaka, thangwi bo naimaya buino oro. Chwng kaisa normal babe kaisa onusthan narwkha, 14 tarikh o kaisa chini oro orchestra ahai khe ba mwsamung, rwchapmung kaisa chwng narwknai 14 tarikh ni oro. Abo bo bodol rok phaina nang oro? Obo chini oro phainai Yarwng Magical borokni bodol phainai, jaga chwng borok baino kok salaikha, hinkhe borok bo chwngno kok rikha, phainai hinwi. Tai kisa swngmung, tabuk to kami amchaini Tiprasa bwsarok ya simi ya, je kwbangma dophani bwsarokno nini nwngo chao khai obo hai khaiwi walai suklai kaijak kolongko kwbangma jagao chwng obo hai mangpili bo mano, yakheba norokbo nugo. Lukurokno.